prostu taka rutyna z naszym pieskiem. Mamy ogólnie ich 3 jeszcze, ale dzisiaj się zajmujemy tym. Jeśli chcecie teraz więcej odcinków, to lajkujcie i napiszcie mi komentarz. Gdzie one się razem urodziły? Będziesz otworzyć, bo ty masz klucza? Dobra, no to chodź. Dobra, to ty podtrzymasz pieska, a ja pokieruję. Poczekaj, masz? Masz tutaj. Daję ci. Dobra. Dobra, jedziemy. A ogólnie ta babka, no, to ona odkupiła to auto, nie wiem co mówiliśmy. No dobra, spoko. Gdzie ja pojechałam, no dobra, już pojedziemy naokoło. Bo my zawsze jeździmy najpierw do... Jejku, jak to świadkuje. My najpierw jeździmy zawsze do tej restauracji, żeby zjeść śniadanie. W ogóle nie po parkingu, ale... No, 7 już. Tutaj jest wygadane. Jak to jest teraz? No, i ósma. No, jest problem z parkowaniem, no. Dobra, chodź tutaj. Tutaj. No dobra, ja akurat jem zawsze. Ja to zawsze jem taki, no, smakuje. Dobra, idę, a więc chodź. Patrzymy. Wytnę, wytnę. Dobra, chodź, chodź, chodź. Trzymaj naszego. W ogóle nie powinniśmy dostawać, ale ukryliśmy tutaj okno. Dostaliśmy picie i tutaj zostawiliśmy na chwilkę. Dobra, no to teraz pojedziemy. Chodzi do pani tam weterynarz. Musi wszystko zobaczyć, czy jest dobrze. Zaparkujemy tutaj. Mam nadzieję, że ta babka znowu nie przyjdzie. Dobra, słuchajcie, wiem, że Lola czasem jej długo nie ma na tych odcinkach, ale no ona też musi tam pójść po jedzenie zbieraczkowi. A więc tutaj, okej. Tutaj położę, no. No dzień dobry, tutaj trzeba sprawdzić. Aha, no okej, to ja sprawdzę. Dobra, słuchajcie, położyłam już tu tego pieska. No ogólnie no, tam też w domu są, ale to nie jest chyba nie ma wysyłania. To ma jeszcze dwa. Ale to później też, w sensie takie to po prostu mówcie mi. I ja tutaj sobie znajdę wyjmę szczotkę, tylko trzeba poczesać. Na siebie, o dobra. I ładnie podsunąć ślady. Może tutaj trochę z tyłu. Dzień dobry. O, ktoś tu wszedł. O, fajnie, no. A, dobra. No to ty już możesz tam iść do auta. Czy ty masz jeszcze jakąś sprawę? Okej, no dobra, to chodź, załatwiamy. Tutaj wezmę. Okej. Do widzenia, dziękujemy. Ja to super. Ja w ogóle, no. Serio? No. I musimy coś tego? Ja się biorę. Kolejnego tego. Dobra, szybko. Nie wiem, no i co my teraz zrobimy? Ja szybko dzwonię. Halo? Tak, Staś? Muszę tutaj wybrać. Staś. Tutaj ma Staś. Halo. Dobra, wybiorę póki co numer. Halo? No tak. No szybko. No to. No już, pani. Wiecie, blok. Szybko. Tutaj. O, już jadą. Szybko. Szybko, proszę. Lena? Dlaczego ty tym nie dasz? Lena, Lena, nie tak. Lena, Lena, co ty robisz? Tu jest po prostu. Ja to biorę. No nie. Dobra. Chodź do naszego auta. Dobra, wsiadaj do mojego. Tego jakby się coś przepaliło, to by nic miało. W ogóle wypożyczyłam nowy. Mam nadzieję, że kupiłaś. A nie wypożyczyłaś. To prowadź. Ej, to tu jest. A nie wiem. Stop, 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 stop. Ej, no wiecie, tutaj mamy dwie rzeczki. No i tutaj musieliśmy niestety wracać do tego starego. No bo no co się poradzi, no. Tam już się nie da ugasić. Dobra, ja tu jadę do razu. No dobra, no. Chodź, zamknij drzwi i zasłoń rolety. I zasłoń rolety. No to chodź teraz, pozajmujmy pokoje. To weź sobie jakiś ty wydasz. W ogóle jakbyś był remont. Mamy ten? Okej. To ja sobie wezmę... Poczekaj. To ja sobie chyba wezmę ten. Albo nie, ten, bo to jeszcze... No. Tak, słuchajcie. Mama mi to powiedziała, bo to ogólnie jakby to jej jest dom, bo ona jakby go kupiła, ale ja się dołożyłam. No to ona mi powiedziała, że to jest dla mnie pokój, to jest dla mnie pokój i to jest dla mnie pokój tutaj. O, dobra. Ja, gdzie ty idziesz? Bo ja muszę jechać po nowy samochód. A, no tak. Dobra, to ja idę i tam udekoruję swój pokój.
przyjadę nowy. A, no dobra, to już załatwię. I nic nie wiele ciebie. Nie mówiłam bez światła, jak XD.